Ыран Чӑваш академи драма театрӗнче 102-мӗш сезон уҫӑлать. Вӑл Петр Осипов пьеси тӑрӑх лартнӑ «Сурхури сӑри» спектакльпе пуҫланать. Паян вара театрта СССР халӑх артисчӗ Валерий Яковлев йӗркеленӗ ӑсталӑх лаҫҫи ӗҫлерӗ. Ӑсталӑх лаҫҫи пӗрремӗш хут иртет. Кунта республикӑри 49 халӑх театрӗн режиссерӗсем, унта вылякан артистсем, Чӑваш патшалӑх культурипе ӳнер институтӗнче вӗренекенсемпе вӗрентекенсем пухӑннӑ. Семинар программинче тӗрлӗ ыйту. Наци театрӗн артисчӗсемпе режиссерӗсен ӗҫӗн хӑйне евӗрлӗхӗ, вырӑс классикӗсене чӑваш сцени ҫинче лартасси, режиссер ӗҫне куракан мӗнле йышӑнни. Кунта вӗрентнине тӳрех ӗҫре курма май пур. Сцена ҫинче Антон Чеховӑн «Пиллӗк пӑтлӑ юрату» спектаклӗн репетицийӗ пырать. Унӑн премьери юпа уйӑхӗн 6-мӗшӗнче пулать. 102-мӗш сезонра ҫӗнӗ спектакльсем татах та пулӗҫ. Николай Терентьев ҫырнӑ «Мӗн-ши вӑл телей?», Владислав Николаевӑн «Кӗтӳҫ» ятлӑ пьесисене сцена ҫине кӑларӗҫ. Шел пулин те, халь сӗтел ҫинче чӑваш драматургӗсем ҫырнӑ пьесӑсем купаланса выртмаҫҫӗ. Хамӑр вӗсем хыҫҫӑн чупатпӑр, ҫырса пар-ха тетпӗр, емле те пулин явӑҫтарма тӑрӑшатпӑр. Уйрӑмах ман явӑҫтарас килет ҫамрӑксене. Ҫырччӑр пьесӑсем, пулӑшма хатӗр, лартма та хатӗр. Пулӑшсан, йышпа пӗрле ӗҫлесен кирлӗ шая ҫитерме те пулать. Ҫӗнӗ сезонта театр куракана спектакльсем ҫеҫ мар, калӑпӑшлӑ кӗнеке те сӗнет. Унта театр йӗркеленӗренпе паянхи кунччен вылякан артистсен ӗҫӗ-хӗлӗпе пултарулӑхне сӑнланӑ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Борис Андреев.